anasını istegen bozdurmak için bala cazını zot degen var mı sizin bilirsiniz? Hı? Ata anasını bozdurmak için bala cazını tartak diyor. Yok yok yok. Kur'an'da 4-5 yerde айтылған вала тазиру вазиратан визра охра деген. Біреудің жүгін біреу көтермейді дейді. Жоқ, сол дұрыс. Деймін, тартар деген аят бар деп біреулер. Жоқ ондай аят. Ондай нәрсе жоқ. Біреудің жүгін біреу көтермейді. Атанасы болса. Енді тек мынандай нәрсе бар тағы да. Егер әкесінің істегенін ол да істесе, ауырлау болады оныкі. Әкесіне ауырлау болады. Өткен әкесі жаман істі сүннет қылды да, анаусы соны ықтыда қылып, соны істеді да. Қайталады. Қайталады. Қайталаған үшін. Әкесі таяқ жейді да. Баласына жақсы нәрсе, жаман нәрсе үйретті, ол соны істеді ғой. Күнәсінде мынау ортақ болады да бәрібір.